100 años de investigación en bruxismo publicados en las mejores revistas del mundo. Recientemente, un grupo de investigadores internacionales decidió consensar todas las investigaciones a nivel mundial publicadas en revistas de alto impacto. Ahora, mira 3 informaciones que necesitas saber. Primero, el bruxismo es una actividad muscular de mastigación repetitiva que puede caracterizarse por hacer clic, golpear, apretar, rechinar los dientes o mantener la mandíbula en la misma posición. 2. La prevalencia es muy variada y puede llegar a 8% en adultos y hasta el 14% en niños. Y cuando se pasa directamente al bruxismo del sueño, este puede llegar hasta a 40%. Y tercero, sobre la toxina botulínica tipo A, aún no hay evidencia suficiente de su seguridad y eficacia en el bruxismo. Y para finalizar, el cuarto tema extra bonus para usted. El enfoque de los odontólogos relacionados con el bruxismo debe centrarse principalmente en la evaluación del bruxismo en relación con los factores de riesgo y condiciones comórbidas del bruxismo. Pronto, realizando una anamnesis de valor sobre estos pacientes. ¿Quieres entender más sobre este artículo y sobre el bruxismo? Regístrate en el enlace de la bio y te enviaré una clase solo sobre esto.